Sto guardando Rita e Andrea che giocano Sto prendendo Rita Con un bastone poi lo prendo Bobo! Bobo, dì Bobo, dì Si, bello Stigo e Brian sono Sì Niente in bagno, vabbò, ciao Ciao, ciao No, no, no Tocca, tocca Amara, ti muzzo No, non mi fanno C'è niente l'ongro, cazzata Ah, qua ti metto in posa Che ti metto in posa? Rivi, Andrea Poi, fai Ah, qua ti metto in posa Ah, qua ti metto in posa Bobo Bobo, si Così te l'ho imparato o Bobo tutti i cari Non ti Bobo con Ah Guarda, mamma, guarda, guarda così Prendelo, vai a prenderlo Prendelo Prendelo Se lo vedi quando faccia la cigaretta dal papo E le metto in bocca Apro il papo E chiude Cerca l'acendino dopo Vai a prendere la cigaretta, eh Porta la mamma la cigaretta Dì, papo Dì, papo E tu vas? No, no La cigaretta, da, mamma la cigaretta Bravo, mamma, bravo E faccia la cigaretta, dammi la cigaretta, dammi Apri e dammi Apri il papo, apri Te Apri il papo Eccolo il cane Un drito si mette bene Eccolo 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 Accarezza Accarezza Rita, accarezza il cane Dall'è il bacino al cane, dall'è il bacino Eccolo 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 Eccolo